Күнте телехалихачнер эфирте танчинедер нерелда программ стоуттегл жагнярин Светлана Эндер манагарцте. Халимкин толгачи бату хасиков хазгудун бакчудун элчнерле адавулжахе сургалин семинарты оды. Киригүлдүрүн ёвоты региона толгачи хазгудун тусты адавулжахе государствен политикин стратег жиргалде тохрулгана тускар күндүр токтавы. Бакчудун киргер үйлдик федеральне агент болун ресен түрскүнчи сутланды семинар бүрдэжи делгирти шин эвы аргы олжахты ханалтыр жанавги Бакчудла Иркчин Зурагин болны түрскінчі сұрғымчын тускар сян күндвір тоқтыв. Хазгудын жесені делгіртті Бакчуд орылсчығы бәділ 2 чынертагичі танчын ғардачы келел. Халмық танчы өмін федеральны округин талдунды бәне. Эн бәділі хаджуды бәхі регион мудасы Ирсін кичнерті сян талта. Эні учырар мана танчығы церге көрінген сутлынген улы гиче халяхы седвер өгіф. Элисте балсынды Халимгин Бакчудын сунгырин комиссин түрін бүрдәкче сүйірі давбы. Эні шынымға евря орнут кейін төлі чидлен әрілуға көтліғы бағы наста ирген мүдіні нитсен болжана. Эні күйінче селвік батылдық органа ғол күслен Бакчудын сунгырин зөві қарсычы еднегі электоральны көтмішті орылжы сунгыр бүрдәкдік өден медрілті кадров нөөтсі бүрдәліған болжана. Юралин үген олна хурал нақлачы Анатолий Казачко әресен президентін күтсі Даварта Эльчин аппаратын өмін федеральны округды үйілдік федеральны инспектор Сергей Бойкан Рецхавы. Сүйірді Бакчудын сонғырын комитетін ғардвыр шүйік жавыгдыв Ахлачын солы Саглара Анханова әзлев, дәкәт болқла ұрылсачныр сиглятыр бон Ахлачын дарукы шүйікі авбы. Анханова ғұрывдат шүйікі авчақы еудылы комиссин кешуд, ән күйіна дамшылты етем гілжақы бәділ болжана. Халмық таңшын сонғырын комиссин Ахлачы Бембе Чужаев, Бакчудын өмін босықчақы күтсілімуд заачы Бакчудты күтсәмшті күтілмыш дурдыв. Дәкәт болқла шын шүйікчі авсын кешуетті юрәлін өген әресен сул сонғырин көрінген күтсәкчі директоры Максим Лесков болын әресен Бакчудын сонғырин Ницаны Ахлачы Белгородской областин Бакчудын сонғырин комиссин Ахлачы Давид Назаров нерәдіп. Гарсан Царадинда Вульчанавидны халмықты давсын хонген эрексті кавит арвын есін гемер дөчін нәмін күн гемнев. Тавын зун тәвін дөрвін күн эдгөт. Инфекционны балнисты зун ғучын тавын күн орыв. Арвын күн күн дәргемі жана эднәсі дола нивел аппаратар кейл жана. Халимы Колсин шүлікче көгілтейін даван зун жилен өйіндін редекцин шүлгіләні фестиваль арвын доладықче тойықта школды давбы. Эйн школ Хойр Минғын арвын хордықче жилясавын шүлікченрін нерезюйчі йовна. Олын жилен мүдінерексті Давид Никитич эйн сұрғулен учрезденюр ирже сұрчақы көвіт күйікті болны бақшынырла харықче йовсымын. Тотырқағар мана дарани зұртысты халятын. Көгілтен дава кесік үйінерті үлгір болғы амыр беші хөвті күн кесік евре үйдерміттен төрскін ғазартан дұран өкче қарсычы еуғы ұға медүлже еуысымын. Шүлікчен үйдерміттті дұран өксін ұлыз дұнды насарын болны кежіғы үлдірерін еліғычақы кесік әмтін еуына. Едің дұнды бағы беші орым дұрасы чоғы үйінер езіліне. Иімі фестиваль давулғы седвер халмық таңчын ачта артистка Валентина Арсанова өксімін. Ачта сойлын үйілдәчі нерті шүлікчені шүлгіленді сетклен өксін күн. Он жілмүдіні рексті Валентина Чатлаевна мана таңчын ұрын өген түйірвечінір зөйірлі олныйды шымғағартан үлдүлже йовна. Еврея тодылыр мударын халмық таңчын ачта артист Иван Уланов басы хувалцев. Көгілтен дава манара йодын сұтлынгудар болны хол бәхі селядар отсын зәңгі терцакты 2 өйден чынырта йодыл болдык білегеджі келев. Олын жілмүдіні рексті арвын доладықшы тойықта школлы көгілтен дава нәріз үйіджі йовна. Зун жілін өйіне тенгілже олын сүйсін қарғалты смастер класымы давыл хузура бәне геджі школын директор Раиса Ирнеева келев. Суктан орылчына бақшынырчын, мана сұрғылчынырчығын, и бейбасы әрвәне тиме байырта тиме адынды еудыл бол жана, мана школ, икі гедік кезәне сауын дешін долан желді, ясвыр кегдәд ұғау елі. Ода ясвыр кегдәд, дәкәд мана школды, дәкәд өрін, дәкәд тиме нек пристройге ғат кежәне, мадын нек юнды сұрат, и мана сургучныр би меджана
улым сянар сурат, улым сян пиме течингу ухата күйкут болхы гежи дурджанал. Нерте шүлікче далы ғар дектермет орсы халымы болын әресен улсин талдан чегінді келер ғарқысыманы. Көгілден даван үйді вермет мана олын келін улсин орын үкді Евре Баты Орман Изілджиевна. Нерте шүлікчен Евре үйді вермеден босқысын төрмет ен өдірі күртілі Чинрен Гейғатуға. Аджин Светлана Кажынбан Анатолий Тамчин өдір Нерәділта программ. Ирхы амырлығына үдірмөтті Моғасарин Арвын Хойрла болын Арвын Хорманла көгілтен даваны Зунжелин өйіндің редакцияны Давид Нерәділта театральны наадын түрін болжы үзілкітмәні. Джангар государстаны наадығын театры қалағачынырты нарты ділікәді нэр турсыны шүлікчін жирғылар тәвсін наады үзілікмәні. Өдігәтсәкті мастерскойды уячынырын цехты наадынды ұзылдық декораз болына қолцысы белгілік және ол дүрегі режиссер Алексей Сарангов наадығымын. Көгілтен даван дүресен Кевер Үзілікін төлі режиссер Халмы Күшілікшітің редіксін дектермет болыны келемет Умшев. Наадынды дәкәт дөрвін артистнер ұрлысчана түйірвечін седіверер әдін көгілтін даван нәр зүйісін қойыр менғаны қойыр зоны ерінні зұрған тойықта ғазырур зүлчілхімін. Наадығы Сонин кейхін төлі мультимедиен технолог озылхымын. Экономиктік токцыны бәділі шынжілхін төлі региона алвына царыгілді ситуационық тұтлынген көлімші кәлжіна, ән көтілімш бизнес болын ирген мүддөңгінхін төлі көтсәгіжіна. Тұтлынгур хорсын зәңгі стеркемді федеральный ситуационық тұтлынгур болына халимген правительствур шынжілді кеджі шыдур авхін төлі илге қытқымын. Энугарын бедіні Евреяне қартсан төксәжіна бедіні амырлығына өдірмеден олызы тұстағырда болтын.